Selamat datang di channel Soribonan Official. Silakan subscribe untuk berlangganan dan mendapatkan video menarik lainnya. Mauliate, horas, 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 selamat menonton. Di hamu kedua mempelai, helanami Raja Pasaribu dohot borunami, kedua mempelai na basa jala na burju. Dison ro do hami songon hulahulamuna, Simbolon, anak, boru, bere, ibebere, i ma pomparan na torop maribur. I ma di na naeng pasahathon ulos holong tu hamu. Mangido hami tu hamu, unang ma bereng hamu sian arga ni ulosnami on. Alai bereng hamu ma lapatanna, na mangido hami tu Amanta Debata. Asa Amanta Debata ma antong na mangulosi daging dohot tondimu. Sai las ma antong rohamu di daging dohot di tondi. Dison ro do hami mamboan ulos na hapal jala na ganjang sitorop rambu. Mangido hami tu Amanta Debata, sai lam tu ganjang nama antong umurmu, sai lam hapal ma antong rejeki ditumpakhon Amanta Debata tu hamu, jala dipasaorhon ma antong anak na marsangap dohot boru na martua tu hamu. Asa songon hata situatua ma antong dohononnami, artia bona ni ari sipahasada bona ni bulan. Sai ringgas ma hamu mansari, huhut martangiang. Sai na patuduhon ni Tuhanta do tu hamu dalan pangoluan. Tangki ma walang, galinggang ma galege. Tubu ma di hamu anak partahi jala hulubalang, dohot boru parmas jala pareme. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean di rondang ni bulan. Nunga sahat be antong parsaripeonmuna on. Ba sai tiur ma antong parsaripeonmuna on songon mata ni ari. Rondang ma i songon mata ni bulan, jala rintar songon bonang di gala, tio songon baba ni mual, jala sai sahat ma antong parsaripeonmuna on. Sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, jala sai tongtong dipasupasu Tuhan. Jadi i pe amang pandenami, ala naeng pasahat ulos ma hami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Musik! Horas di roha sian surgo. Las ni roha sian surgo, i do toho di partondionku. Huida do Tuhan marhuaso, samahamaso, menang do laho. Las ni roha sian surgo, i do toho di partondionku. Huida do Tuhan marhuaso, so ganup pagi, menang do laho. Haleluya. Ho di bagasan rohangkon, asa firman nang tondingki, parroha gogo dia. Haleluya. Marolopolop rohangkon, las ni roha sian surgo i manggohi ahu. Di dalam Yesus masih. Horas. Horas. Wah, luar biasa. Tepuk tangan yang meriah dulu. Luar biasa, wah. I do.